O tym, że można z nim walczyć, wiemy, ale w jaki sposób tego jeszcze nie wiemy, bo okazuje się, że oczywiście są lekarstwa, jest dieta, która może w tym pomóc, ale i na przykład jest akupresura i o tym też chcielibyśmy porozmawiać. No i nasze gościnie o tym bardzo dobrze wiedzą, proszę Państwa. Jest Bolor Fus, specjalistka medycyny chińskiej. Dzień Nieraz dobry. nie dwa na naszych kanapach. Jest także Anna Kobylińska, farmaceutka i naturopatka. Witam, dzień dobry. Dzień dobry. Witamy. Chyba z Tomkiem ty też taki masz sposób, aby Tak. walczyć z katarem poprzez inhalację, prawda? Nie raz, nie dwa próbowałem. Ja to właściwie chyba mam wszystkie sposoby przećwiczone. No ja inhalację lubię, ale jestem ciekawa, co wy o niej sądzicie. No właśnie. Inhalacje to jest taki numer 1. Antyoksydacja, czyli podanie naturalnej witaminy C, no i sięgnięcie oczywiście po zioła, które mogą również służyć do inhalacji. Tutaj oczywiście widzę świetna nebulizacja, którą radziłabym używać tylko dla jednej osoby, ponieważ no, te bakterie, wirusy, jakieś mikroby, które nosimy na swoich śluzówkach, podczas inhalacji, no niestety mogą się przenosić, więc trzeba mieć własny inhalator. Czyli urządzenie, jedno urządzenie dla jednej osoby. Może nie urządzenie Czy bardziej całe jako końcówka urządzenie, plus maska? końcówka dobra. plus maska. Oczywiście to trzeba trzymać się w sterylnych warunkach, ale inhalować się, nawet jeżeli nie mamy takiego profesjonalnego inhalatora, to właśnie zaparzyliśmy napar z rumianku, ale może być to też szałwia i oczywiście majeranek, herba majorani i oregano, które zadziała antyseptycznie, czyli zioła będą służyły do inhalacji. Za chwileczkę powiem też o naparze z goździków, które po to prostu uwielbiam. Jeszcze tylko chcę zapytać Bolor, bo myśmy o wielu różnych sprawach związanych z twoją specjalizacją, z medycyną chińską, z akupunkturą rozmawiali. Ale nigdy nie zapytaliśmy cię, Zizą, czy napary i zioła to też jest część tej medycyny i czy wy też jesteście za tym? Tak. W ogóle medycyna chińska, ziołolecznictwo w medycynie chińskiej jest bardzo zaawansowane. I zarówno takie proste, właśnie jednoskładnikowe zioła, jak i kilkuskładnikowe zioła też są wspaniałe. Czyli dodatkowy fajny element do Tak. i akupunktury, i Tak, to jest akupresury. oddzielny dział, Super. dietetyka, ziołolecznictwo, akupunktura, to jest jakby część medycyny chińskiej. To co, bierzemy akupresurę pod oko teraz, pod lupę, czy jeszcze wracamy do naparów? Może jeszcze Ja zróbmy tylko te napary. jedną rzecz chciałam dodać, że oprócz tego, że mam wykształcenie farmaceutyczne, również kończyłam tradycyjną medycynę chińską. Tą medycynę, która mówi, że nie ma chorób nieuleczalnych. Nieuleczalnym może być człowiek. Aha. No bo jak nie ma wiedzy i cieszę się, że poznałam tutaj taką osobę niesamowitą, która przynosi tą medycynę, którą również Nie już popularyzuje. przyniosła. Tak. Tak. Super, cieszę się. To są panie, że tak powiem, jeśli Po chodzi o fach, po jednych pieniądzach. jest. Bolor, co uciskać i jak często uciskać, żeby nie było kataru? Oczywiście, generalnie akupresura to jest uciskanie odpowiednich punktów akupunkturowych w celu właśnie wywołania reakcji w naszym ciele, tak? I wtedy jest nawiązany kontakt z układem nerwowym, który zaczyna wydzielać substancje, które są niezbędne do odblokowania nosa. Często teraz w takim okresie bardzo dużo mam pacjentów, którzy narzekają na zatkane zatoki, na zatkany nos, czy to przyziębieniowe, czy też wirusowe, czy bakteryjne. I dlatego chciałam wam pokazać szybki, taki 2-3 minutowy masaż, Róbmy jak to robić, żeby nie stosować kropelek do nosa, bo wiadomo, nie wolno za dużo stosować i za długo stosować kropelek, a to naprawdę pomaga. Pokaż te magiczne Więc tak, przyciski. pierwszy punkt znajduje się tu właśnie boczny i dolny brzeg skrzydełka nosa, a tuż nad nim, czyli właśnie skrzydełko nosa, jak się zamienia właśnie tą część nosową, to też są takie dwa piękne punkty. Witaj zapach albo penetrujący nos, to są nazwy tych punktów. I na początku przez 30 razy masujemy intensywnie w ten sposób nos, bardzo intensywnie, mocno, 30 razy. Jak to już zrobimy, przechodzimy do następnego punktu zlokalizowanym między brwiami. Jest to Bolor, tutaj mówisz skrzydełko, ja to mam intensywnie, skrzydło i to jeszcze tylko to krzywę na dodatek. ma tak Dobra, leżeć, ręce mają leżeć Tak, dobra. i masować mocno. I tak do Aha. góry i w dół. I Do 30 góry, razy ma się to 30, powtórzyć. Tak. I to ma być intensywny masaż, że czujemy, że dotykamy te dwa punkty ważne. Tak? Okej. To nie tylko takie, nie wiadomo co, tylko leżą ręce i masujemy. I to takie jest, no, może nie bolesne, ale intensywne. I tak ma być, Intensywne, tak? Okej. Następnie przechodzimy do punktu, który jest między brwiami. Jest to piękny punkt, nie tylko na katar, ale też na uspokojenie, stres. I znowu 30 razy do góry. Jak to już zrobimy 30 Robisz to razy, dwoma palcami nie ma pasy, znaczenia. Nie ma znaczenia. Nie ma, robimy. Ważne, żeby Aha. ten punkt stymulować do góry.
A przy do góry. okazji pozbędziemy się może lwiej bruzdy. Może, tak. Patrzcie, Nas- dodatkowa wartość. Oczywiście, Następnie bardzo dużo punktów jest wokół oczu. Często przy zatkanym nosie czy problemach z atakomi mamy takie niejasne widzenie, czujemy, że jesteśmy cali zatkani tutaj. Piasek w oczach taki trochę czasami się zdarza Dokładnie. faktycznie. Tak. I często też jak mamy zmęczone oczy, na przykład już pracujemy przy komputerze, tak samo polecam. Więc robimy tak, idziemy właśnie do góry i mocno zaczynamy masować okolice wokół brwi. Mhm. I tutaj ważny punkt, odblokowujący oczy. I następnie przechodzimy do masażu również. Jakby palec od tu brwi jest taki piękny punkt, który zatoki czołowe jakby uwalnia. Więc również robimy takie okrężne ruchy, tak? Że robimy raz tak i raz jeden cun do góry, czyli jeden nasz palec do góry tuż nad otworem nadoczodołowym. Tu jest taki otwór nadoczodowy i tuż nad Trafiłem? nim pięknie, tak. I robimy. I sobie znowu masujemy te punkty. Następnie, też bardzo ważne teraz, tu jest środek paliczka. Robimy sobie taki jakby trójkącik i znowu masujemy te 2 punkty. I teraz tak, robimy wdech, zatrzymujemy i robimy mocny masaż i robimy wydech. Staramy się znowu tymi palcami dotykać tych 2 punktów. Okej. Wdech, znowu mocno masujemy i robimy wydech. 30 razy. I na sam koniec masujemy punkt lokalizowany tu, tak, na potylicy. Między mięśniem obojczykowo-sutkowym a mięśniem czworobocznym. To jest taki Tutaj wystaje, kolec. tak, On takie jest 2 taki- kolce wystają, tak, prawda? Tak, on jest taki tkliwy w ogóle w Jest, dotyku. tak. Ale jest pięknie, bo on tak, Dzięki E, uciskowi tego miejsca czasem ból głowy, ten taki Oj, tak. potyliczny ból przechodzi. głowy, ból potyliczny, jak ktoś ma spadki Przewianie. nastroju, depresji, ale przede wszystkim ona też powoduje, że przy zatkanym nosie nie mamy takiego jasnego myślenia, jasnego widzenia, to ważno uciskać ten punkt. Punkt dystalny, jeszcze jeden punkt. Jeżeli nie mamy makijaż, To nie bliżej możemy za szczęki, bardzo robić rozumiem, tych tak? Czy nie? masażu, to mamy punkt A znajdujący nie. się tutaj między właśnie palcami. To jest punkt, spotkanie dolin się nazywa i to jest punkt, który oddziałuje na oczy, usta, nos, ogólnie na twarz. Czyli masując te punkty w pracy, za biurkiem, jesteśmy w stanie, jeżeli czujemy, że Jezu, zaraz zacznie nas głowa boleć, to naciskamy ten punkt. Naprawdę przy wielu moim pacjentom przychodzi ten Bez ból. względu na to, czy w lewej, czy w prawej ręce? Bilateralnie, dwustronnie. Czyli trochę Raz tu, jedna, trochę tu, raz trochę druga. tu, trochę tu. I tylko jeszcze na sam koniec, żeby ja wiem, że się śpieszymy, jest Spokojnie. oklepywanie meridianu płuc. Teraz jest czas, element metalu, czyli płuco i jelito grube jakby dominują i jesteśmy najłatwiej w stanie złapać jakiś patogen zewnętrzny. Więc oklepujemy te meridiany. Tutaj od kciuka idzie płuco, natomiast od wskazującego palca idzie meridian jelito grubego. Więc oklepywanie. I znowu oklepywanie. I tak też 30 razy. Jeżeli czujemy kaszel, tak? Jeżeli mamy kaszel, tu są takie 2 punkty ważne meridianu płuc. Też oklepujemy te punkty. I po kolei, jeżeli każdy z tych ćwiczeń zrobimy po 30 razy, zobaczycie, że odblokuje wam się ten nos. Tylko to trzeba Kurczę. robić. Bolor. Tak, Państwo pięknie. robili notatki? Bo ja się staram zapamiętać, to w sumie jest wszystko jasne, tak będę partiami ciała leciał, to się zapamięta. Bardzo ważne. Robiąc wszystko to, co opisałaś, trzeba chyba poświęcić, nie wiem, z 3 minuty i jest, nie prawda? wiem. Czyli 2 dokładnie razy tyle, ile się dziennie. powinien dobry Tak. napar przygotować. Dokładnie tak. I można albo wypić ten napar, albo inhalować. Natomiast tam leżą produkty, których nie należy używać w swoim menu, ponieważ jestem też dietetykiem i tradycyjnej medycyny chińskiej, i medycyny Hildegardy, to tamte bułeczki i mleczka i wyroby mlekopochodne, czyli nabiał, tego należy unikać zdecydowanie. Plus cukier. Zaśluzowują i wychładzają. Chociaż tutaj moja koleżanka powiedziała o płuco jelito grube, to w medycynie chińskiej to jest kolor biały i smak ostry. Aha. W tej medycynie, prawda, trzeba użyć ostrych przypraw, dlatego goździki pokazuję, Okej. dlatego kurkuma. Do diety należy ją włączyć. W moich rękach cynamon cejloński. Cudowny też napar można zrobić i inhalację z cynamonu. Natomiast produkty nabiałowe i mączne
idą wówczas w odstawkę. Lubimy naturalne Okej. rozwiązania. Na sam koniec jednym zdaniem proszę powiedzcie jeszcze, no czasami zdarza się, że jednak człowiek sięgnie po te wszystkie medykamenty, które są dostępne w aptekach. Jak długo powinno się stosować krople do nosa? Bardzo krótko, dlatego że one bardzo wysuszają śluzówkę, powodują pęknięcia tych drobnych Nawet kapilarek, uszkodzenie tych uszkodzenia. naczyń. I później te wszystkie mikroby, wirusy, bakterie mają bardzo łatwy dostęp. Dlatego lepiej jest użyć na przykład kropli ze srebrem, ze złotem. Można użyć z ziołami albo zrobić inhalację soli fizjologicznej z ektoiną albo kwasem hialuronowym. Plus, słuchajcie, jest jeszcze jedna paskudna historia związana z używaniem kropel obkurczających. One obkurczą, ale później jak puszczają, to się znowu Tak. wszystko nie Tak. tyle wraca na swoje miejsce, co odrobinę bardziej rozpulchnia. I musisz Zgadza znowu się. użyć. I to jest coraz mniejszy otwór, Uzależnienie. coraz mniejszy prześwit. Tak. No, nieciekawie. No Dlatego mamy maksymalnie kilka 5 dni sposobów. się mówi. Dziękujemy bardzo za To dzisiaj. nawet za dużo. No, To co, jesienią jesteśmy na ciebie gotowa? o tak, jesteśmy gotowa i się nie dama. Poza